Eesti maal on sügis. Ilmad lähevad pimedamaks ja külmemaks, eriti just niisugusel ajal vajame iga päev killukest rõõmu. On üks ilus sõna, koolirõõm, mis mulle ja kindlasti ka teile on väga oluline. Paraku teame sedagi, et kõik päevad pole ühtemoodi rõõmsad. Sageli puutume kokku ka kiusamisega. Vahel naeruvääristatakse kellegi käitumist või väljanägemist, riietust, öeldakse midagi näiteks suhtlusvõrgustikus. Viimastes tegutsevad muu hulgas ka niinimetatud influencerid, ehk võib ka öelda, et jälgivad ja jäljendavad. Ministrina, kelle üheks ülesandeks on kauni eesti keele eest seista, tahan nimetada neid pigem mõjutajateks. Neid kutsutakse nii seetõttu, et neil on mõju teistele inimestele. Nad teevad midagi, mis läheb teistele korda. Mõjutamine võib olla positiivne või negatiivne. Kui ahvatatakse materiaalseid väärtusi esikohale seadma, siis teeb see muidugi kurvaks, sest kallid asjad ei tee inimesi õnnelikuks. Kõige olulisemad asjad elus on sellised, mida tihti ei saagi just ju raha eest osta. Öeldakse, et sa võid osta maja, aga ei saa osta kodu. Sa võid osta ravimeid, aga ei saa osta tervist. Sa ostad raamatuid, aga mitte teadmisi. Need inimesed, keda on koolis kiusatud, on hiljem kooliaega meenutades öelnud, et neil ei teinudki nii palju haiget õnnetud kiusajad, kes tahtsid saada odavat populaarsust, vaid haiget tegi see, et keegi ei tulnud appi. Ükskõiksus on see, mis tegi haiget. Iga üks saab selle vastu midagi teha, märgata, sekkuda, aidata. Püüame märgata head ja ilusat meie ümber. Kui midagi on hästi, rõõmustame koos. Siis tasub abi ja toetust küsida, kui seda on vaja. Ja rõõmu jagada oma vahel. Rõõmsad kooliaastat ja koolirõõmu teile kõigile.